Iya ko ibaca itu Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fima razaqtana, e Puang, tapabbarakkakeng dalle iya engkae muareakki e. Iya ko natarimai Puangnge itu dalle e tanrewe nabbarakka, insya Allah sininna weddingnge mancaji lasa nallai manengngi Puang Allah Ta'ala ko tu anrewe. Itulah berkah. Yang paling hebat lagi, iya ko tabaca iye doangnge wa Allahumma barik lana, natarimai Puang Allah Ta'ala, pada akhirnya masuk di anggota tubuh kita ini dengan berkah, maka tubuh ini mudah melakukan ibadah. Maringengngi pake bekkasiwiang. Magi anu mabbarakka tama. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat. Setelah itu Allah memanggil, siapa yang dipanggil untuk berselawat? Hanya orang yang beriman. Namo selleng ko de namateppe tidak terpanggil untuk berselawat kepada Nabi. Makanya dalam Islam itu engka riaseng muslim, engka riaseng mukmin, engka riaseng muttaqin. Ini beda. Tidak semua muslim itu bisa dikatakan mukmin. Bahkan tidak semua mukmin itu bisa dipanggil sebagai muttaqin. Kegena riaseng muslim, yakko engka selleng de nassempajang, inatu yaseng selleng de namateppe. Kege tosi pale yaseng selleng mateppe neke de namitau. Yakko irite rajinna lo mabbere jama luar biasa, tapi maderri mopi nanre ceko-ceko. Lawai galungnge napassolo, waena tauwe de napodangngi. Padahal ko irite batena mabbere jama luar biasa. Ya. Makanya yang paling tinggi derajatnya di sini adalah muttaqin. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisi Allah itu adalah orang yang muttaqin, orang yang bertakwa. Biasanya bertakwa mannini bicara ogina, de wisseng ko bicara ogi Pinrang. Ako idi makkeda mannini wara, ya, matike, ya. Ya ko engka elektong maccule tappa engka mobbi i, tellu manontong. Ya, engka toro makkeda jolo lo wite ko makanja-kanja monro ka. Ko masala lesu ka. Tania apa iyaro yaseng muttaqin? Tapi yasengnge muttaqin nasai de metto nia ulau, pa wisseng makkedu 90 persen ai engka je masalah. Mannini metto matika. Iya. Nah, ini semua dapat uang walaupun di sekitar rumahnya. Iya ko to matika nasedde lebbi ku wassumbangeng. Iya pale ko duiku, oh ka appalang. Ko tania duiku, manessa de wala nu haram. Iya riaseng matika. Nah, makanya di perintah berpuasa, yang dipanggil berpuasa itu adalah orang yang beriman. To mateppe'e mi yobbi mappuasa. Untuk apa? Mau ditempa dulu. Nanti sudah ditempa di bulan Ramadan, ada tarbiyah langsung dari Allah, barulah menjadi la'allakum tattaqun, menjadi orang yang bertakwa. Mudah-mudahan menjadi orang yang bertakwa. Ya, ditempa dulu di bulan Ramadan. Apa ilmu yang Allah berikan di bulan Ramadan? Tabe, seddina contoh rampeki. Iyaro ko to mappuasa, baronggo hallala. Maka nyameng tu tama kamara'na pai goncing, ai. Digemmitaki. Tapi karena berpuasa ki merasa dipantau oleh Allah, tidak boleh. Istrita halal. Halal beneta to. Tapi na karena mappuasa ki, wenni pi. Jadi wedding moto ko wenni. Engka biasa to matoa nasala waseng itu nak naseng mappuasso. Jadi naseng siulang usale beneku. Padahal mesti to bikin ketere, iya nabuka na tauwe. Ya, ini mani. Neki bukangi jaji mato. Ke gangka tette nagenrangi ko subu yaseng imsak. Ah, sekarang, okkoniro monroki tempa. Makkeda sedangkan hallala saya bisa tinggalkan karena berpuasa. Maka setelah Ramadan, yang haram pun lebih mudah untuk ditinggalkan. Itulah la'allakum tattaqun. Nah, termasuk saya kembali pada persoalan. Termasuk mengikuti Rasulullah itu tidak sembarangan orang, Pak. Pilihan. Ya. Denre ayat ubaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah datang, ya. Sungguh telah datang seorang Rasul. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah uswatun hasanah, ikutan yang paling baik bagimu. Tapi sambunganna ayat, "Liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Tellu tau nateppu Puang Allah Ta'ala ko iya weddingngi maccio ko Nabitta. Siapa itu? "Liman kana yarjullah." Orang yang betul-betul mengharap rahmat Allah. Iya nengka tau makkasiwiya tania riona Puangnge nakkatai, nomoro siddi degaga talolongeng, yang kedua de nulle mannennungengngi, takkatenni masei. Makanya betul-betul mengharap rahmat Allah. Tu massempajang betul-betul rahmat Allah kita harap. Nah, lain kaseddingi. Ko nada, mara manessa kita makkada mabiccu balik tauna. Ya. Jadi ko tolo massempajang sini tomatoa bingkai. Jadi, betul-betul kita mengharap rahmat Allah. Iya ko iya yulle pannennungeng ri lalenna atitta. Sininna pakkasiwiangnge dega yakkatte kecuali Puang Allah Ta'ala, insya Allah talolongeng barakka'na yulle pannennungeng. Makanya banyak bacaan sebelum takbir, sebelum lafaz, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Aja ni baca bawang ero, namu tabaca ko de tissengi bettuanna, de to kasi, dega talolongeng. Samanna maksud saya, de na hayatiwi, de na barakkaki ki ero gaga yako ibaca bammi neke de nisseng bettuanna. Sama dengan ketika ada orang tertimpa musibah, terus kita ucapkan apa? "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalau tidak tahu terjemahannya, lalo bammi tu gagae. Padahal mestinya kita paham, "Innalillah, kita ini datangnya dari Allah, wa inna ilaihi raji'un," lisu maneng matukki matu ku Puang Allah Ta'ala. Baru dihayati kan, "Oh, Puang Allah Ta'ala pali tette manekki lisu matu." Begitu. Jadi, perlu pakanjaki. Sini contoh begini. Jadi, ya kong kata nasedding ibadahnya luar biasa, tapi samanna dega barakka nalolongeng le pakkatutongenna, sempajanna, coba kembali periksa salatnya. Bisa saja saudara datang bukan karena Allah. Iya. Naikki ku Puang Allah Ta'ala yakkattai, makanya ada guru saya tabe. Orang yang mau belajar ikhlas beribadah betul-betul karena Allah, maka seringlah bangun bertahajud. Ibu anggota majelis taklim, tuli moto moki mattahajud, Bu. Ya, dia mau tabelle ka. Kenapa saya katakan tahajud itu belajar kita untuk lebih ikhlas? Belajar kita betul-betul mengharap rahmat Allah. Coba dibayangkan ko tomatoa tengnga benni. Jangankan tetanggata. Iyewe lagi sitin lewa siba sideppe, de nitaka puang moto. Anakku puang sideppeku, de nitaka puang moto. Magi tania metto beneku melo upitang. Tania anakku puang, tapi idi wakkattai moto, insya Allah. Makanya siapa ingin belajar ikhlas, ya, untuk lebih dapat, untuk mendapatkan rahmat Allah, seringlah bangun bertahajud. Itu latihan luar biasa. Ya. Jadi semua ibadah. Lisuki paressa sempajatta, apakah betul-betul sudah liman kana yarjullah atau bagaimana? Termasuk massidekka tu, ina tania riona Puangnge marejjing massu sakke'na tauwe, Pak. Kalau hanya kepentingan makkeda sipuji apa kaji ketua Baznas e, ai diga talolongeng. Itu. Tapi ketika Anda keluarkan untuk mendapatkan liman kana yarjullah, betul-betul mengharap rahmat Allah, maka insya Allah itu matu duppai ko sadi monri. Itu. Kan natamangengngi suruga dua. Ya. Pertama, addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Iya mi doa he. Makanya doa-doa untuk orang yang telah meninggal, doa orang tua kita, dua ji intinya. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma. Dua ji, Pak. Addampengi ka kasi Puangnge, addampengi to indokku ambokku Puang, warhamhuma, tamasei toi kasi Puang. Kenapa? Orang masuk surga ketika dua ini akan datang. Apa itu? Ampunannya Allah dan rahmatnya. Namo naddampengiki Puang ko dega pammasena. Maderri mi engka salah paham, makkeda ko makko itu perlu saja na massempajang. Pammasena meni bang Puang ita aja. Pekkoni carana talolongeng pammasena ko sarimonri okko lagi lino de namaseiki Puangnge. Aga buttina? De mulle massempajang. Ka pammase topa itu massempajangnge, Pak. Aja lalo de nabbicara loppo tau itu. De nabbicara loppo, engka tau liwa loppo na de nangka niti babanna masigi. Serru matanna, mako muppo. Iya. Engka to tau maega duina. Jangan melihat banyaknya uangnya orang sampai dia bisa datang di masjid, sampai dia bisa mengikuti Rasulullah. De nabbicara dui tau. Mega tau, mega duina, Pak. Justru mereka lupa dengan Allah. Iya. Engka tau kasi dega duina, biccu to pada iya, ya, alhamdulillah. Masaraki seddi ko de tolo masigi e mabbere jama. Tassisemmi seddi yelle samana lennye mana bere jama. Saya bukan ria, Bapak Ibu yang hadir, tapi menjadi motivasi buat kita. Makanya ustaz selagi maka biccu rajin lo masigi ini pakkamba mana kitu, Pak. Mana kemarin dulu masigi e. Ya kan? Allah yang memberikan kita ini nikmat yang luar biasa. Iya. Makanya ada guru saya, dosen saya waktu saya kuliah, namanya Profesor Doktor Muin Salim. Siapa yang ingin, ya, mudah melakukan ibadah, maka insya Allah lakukan yang pertama. Apa itu? Mintalah kepada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Jadi, ko to millau doang, iyaro jolo illau, "E Puang, tamaseika kasi ri lalenna pakkasiwiakku." Kapan Allah sudah merahmati kita dalam persoalan ibadah? Apa nabilang guru kita? Jangankan salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika Allah sudah merahmati kita. Ini penting. Jadi, okko lino kita butuh rahmat, di akhirat juga rahmat. Rasulullah pernah cerita di Madinah, dia sampaikan kepada sahabat bahwa di akhirat nanti, dulu ada orang hidup lebih dari 400 tahun beribadah. Lebih 400 tahun naseng makkasiwiang. Apa dia minta dalam ibadahnya? Hanya dua. "Ya Allah, wafatkanlah saya dalam keadaan sujud dan wafatkan saya dalam, bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Dua di permintaannya. Makanya Nabitta, hamba ini diterima permintaannya oleh Allah pada akhirnya apa? Mati dalam keadaan sujud. Dibangkitkan di akhirat dalam keadaan sujud. Sampai Nabi mengatakan, orang ini mendapat panggilan, "Wahai malaikatku, jemput hambaku ini, masukkan surga karena rahmatku," kata Allah. Makkedaro hambae, "Puang, ajolo, saya ini mau masuk surga karena ibadahku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, tidak bisa." Keda, "De, Puang, meloka kasi tama suruga nasaba pakkasiwiakku." Maka ditanya oleh Allah, "Berapa tahun kamu beribadah waktu hidupmu?" Dia bilang, "Saya beribadah, ya Allah, di pulau, di tengah laut itu, ada kampung, di situ saya beribadah selama 400 tahun." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Betul kau beribadah 400 tahun, tapi belum sebanding dengan nikmat yang saya berikan padamu." Bisa dibuktikan, pada akhirnya apa? Dicabut matanya sebelah. Yallai matanna siwali, nappa laitimbang sibawa iyaro pakkasiwianna 400 e taung. Ternyata begitu dia saksikan, lebih masih berat, malah tana mupi iyaro matanna siwali, naiya pakkasiwianna 400 taunna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, iyako pakkasiwiatta mi bawang melo tapake tama suruga, depa nasiangka pabbereko ko lino, siwalimi mata, Depa nasiangka ibadahmu 400 tahun. Tapi kau harus masuk karena rahmatku, maka silakan. Pada akhirnya pemuda ini mengatakan apa? "Ya Allah, masukkanlah saya karena rahmat." Nah, jadi takkattai pa aja galenge, tolo massempajang, itu nampeng ko to massempajang pakanjaki je. Allah. Pakanjaki merusiddi, pakanjaki wettunna. Makanya kalau mau ki sholat tepat waktu, Bapak Ibu, datang ki di masjid. Kalau ada yang sampai mengatakan lebih afdal di rumah, Ustaz, daripada di masjid, ai bata tokka ya mite tu tuli monro boleh massempajang. Apa betul tepat waktu? Sempajang maknana senapi di tette siddi. Tapi coba ke masjid. Yakko masigi e, kapan orang sudah iqamah, de takkedde nasalaiki tauwe. Itu kelebihannya. Jelasnya mega barakka'na, mega kelebihanna kalau kita datang di masjid, insya Allah. Yang kedua, pakanjaki baca-bacana, kita massempajang. Kiasa baca-baca, kegi-kegi malengo. Dari engka anggota majelis taklim, Ustaz, aga jero makanja, ya pengupura ko semassempajang tahajud. Ya, makkedaka Ayatul Kursi, naseng dewa apalai, Pak. Kapake banni pole, aga tapala? Naseng Qul Huwallahu, naseng ina tu. Toh? Jadi intinna, kegi makanja yala pappangupu ko to massempajang, iya malengo e tapala. Semua bisa. Itu. Ipakanjaki bacana, insya Allah. Yang ketiga, pakanjaki tuma'ninana. Ko to massempajang. Aja na ko to pada silalu-lalu. Engka je de pada ko de male sara. Allah. Hi, oh, aku e. Sami Allah. Limanna bamani mende, sami Allah liman hamidah. Makanni pallampu ju, ya apa ko masessa mettoni lekke e, apa boleh buat? Engka je malolo muru'na samanna kene. Ya, tidak ikhlas. Allahu Akbar, ya Allah. Terus sujud, ai. Pakanjaki. Itu. Yang keempat apa lagi? Pakanjaki paringerrangnge. Ini menjadi persoalan, paringerrangnge. Yakinka tidak mampu ki mengingat Allah sejak takbir sampai beri salam. Makanya ulama kita sampai ke seperti ini. Kalau tidak mampu mengingat dah sejak takbir sampai beri salam, tidak usah. Usahakan di empat tempat diusahakan. Pertama, di saat takbir. Allah. Tissengi bettuanna. Tuh, Allah. Engka gurutta ro wettukku massikola, yaseng Ki Haji Abdurrahman Ahmad. Iya ko massempajang sunna'i, maderri takabbere ikkatellu. Naulangi, Pak. Sampai saya tanya gurutta waktu itu, "Gurutta, magi renangi ikkatellu ki wita takbir massempajang sunna?" Nasa iya ko depa natuju, Mbo, ulangi si pemeng. Itu. Demi nacocok ko to imang. Naseng ambo kiti massempajang to mate. Hah? Makanya pakanjaki mitu tu, tu, tu. Allah. Nah, insya Allah. Satu. Yang kedua, ketika dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, idi'mi usompa Puang, idi tomi wonroi marillau. Dega laingnge. Idi'mi Puang. Ko yang issengi bettuanna, ketika lidah membaca, hati mengikut dengan terjemahannya, maka insya Allah tattumpu tu paringeratta ku Puang Allah Ta'ala. Apalagi yang ketiga, ketika membaca asyhadu alla ilaha illallah. Ke baru-baru purawe sideppe massempajang. Assahada asyhadu an la ilaha illallah. Saya tidak mengatakan salah. Sepengetahuan saya, 11 haddese'na terkait dengan menunjuk, ya, massahada makkuewe. Ya, tapi satu hadisnya sahih yang membolehkan menggerakkan tangan. Satu hadisnya sahih. Tapi 10 hadisnya sahih tidak menggerak-gerakkan tangan. Nah, dan itu saya bukan mengatakan salah, tapi terkadang itu berpotensi untuk mengganggu orang. Jadi biasa ki. Tapi saya tidak katakan salah. Itu. Seterusnya, jadi, asyhadu an la ilaha illallah. Tapakanjaki teppunna, Bapak Ibu, ini. Bukan asyhadu Allah. Asyhadu Allah. Itu ketika Anda mengatakan asyhadu Allah, itu sangat fatal. Iya. Terjemahannya beda ketika mengatakan asyhadu Allah. Sama orang yang azan. Kalau ada yang sampai azan, "Asyhadu Allah ilaha illallah." Yang sebenarnya adalah asyhadu alla. Asyhadu, alifu, nung mate, lameng massulekka. Bahasa Indonesiana lameng massulekka, lam bersila. Itu asa massulekka pakai. Ataukah lam alif. Wih, engka pabbang runtu makkeda, "Asyhadu Allah ilah." Wih, ternyata palengalla koro, saudara. Nasa aga pale koro, Ustaz? Kada alifu, nung mate, lameng massulekka. Makkeda ro pabbangnge, "Mage pale nai taku ba dega mamparakka." Dan itu kejadiannya di Pinrang. Makkedaka, "Engka si ko de toga missengngi, nasa terima kasih banyak Ustaz Alamudi cita podakka." Alhamdulillah. Ya, jadi saya ingatkan muazin-muazin yang hadir, bukan asyhadu Allah, tapi asyhadu Allah. Nah, itu. Jadi, ipakanjaki koro tettu'na paringngerangi, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nah, itu disebutkan insyaallah. Begitu juga yang keempat, beri salam. Usahakan di situ. Jadi, iyako makanjai niatta massempajang, de'ga laing akkatta kecuali Puang Allah Ta'ala, fa insyaallah, namutu tettong-tettonna tudanna sujudna napabbarakka maneng Puangnge, baca-bacana mabbarakka, kedo-kedota mabbarakka, bahkan waktunya pun akan ada berkah. Gitu. Kembali selanjutnya, makkotoro yakko to massidekka. Itu kapan namasuki nasaba karena Puang Allah Ta'ala, ada konsep ini tabe. Iyatu male malebbi'na Nabitta, iya nengka tau mabbere, yasengngi mario to yareangngi, lebbi pariona to mabberewe, iyanatu mattungke barakka loppo talolong. Samanna mario pi alena mabbereangngi waramparanna, na iyaro to yareangngi. Itu. Ini ada Basnas. Iyatu waramparangnge, Bapak Ibu yang hadir, iyako ipassui sidekkana, ipassui sekke'na, hassinu amwalakum bis sadaqah. Jagai waramparammu nasaba sidekka. As-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu sidekkai nakka balae. Mega tujuanna barakka'na, makanya saya berani begini, saya sampaikan. Iyako engka tau massekke iye taungngewe 10.000, maka tahun berikut masih rugi kalau masih 10.000. Saya ketemu orang, saya tidak perlu sebut namanya. Dia bilang apa waktu itu? "Ustaz, zakatku tahun lalu sekitar 1 M." Zakatnya 1 M. Alhamdulillah tahun ini 1 M 600. Nappa napodakka ero to sogi makkada, "Ustaz, rogi ko koto 1 miliar iya taungngewe, na 1 mopa miliar sekketta to pemeng. Rugi Anda berzakat." Coba, basanani dipaggalung Bapak Ibu yang hadir. Ye. Aja lalo ni tapassui sekke'na, na de' toji tu nillo manengngi Puangnge. To? De' to nasiaga nillo, mungkin sudah sering disampaikan ki. Iya tu maderri tekkuttui passu sekke'na, iya kuturna tanga, iro malo massu. Wih, makana de' to ambo napakanja-kanjaki di paringerrang jambo ne. Manengka manalasi tengnga karung, siddi pasa itu. Magi tenna iyaro lakkai ko makkoro beneta sure gili kede he aja ni tu mita makna giliki miteru he. Siaga monro nasengi asera karung sitengnga aja na mugiling. Ina tu mita. Itu yang kadang membuat kita menyesal sekalian. Nappa de gaga matu pagore tekko sari munri, banna apa? Orang yang menyesal karena tidak bersedekah. Iya. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa. Seandainya naseng, "Puang, wedding mutanggukka kamateakku, melo na lisu massidekka." Kenapa tidak dikatakan di sini, "Ya Allah, kembalikan saya, saya mau salat, kembalikan saya, saya mau berhaji, saya mau berumrah"? Tidak. Tapi dia minta kembali hanya untuk bersedekah. Ini perlu dipahami, Pak. De'na mungkin Puang Allah Ta'ala napau makkeda sidekka, tania sempajang, tania aga, kalau memang itu hikmahnya luar biasa sedekah itu. Kenapa? Ternyata sedekah itu okko salimunri, naitani sidekkana, ternyata luar biasa dahsyatnya barakka'na sidekka. Iya. Jadi hati-hati ki Bapak Ibu yang hadir sini, tomatoa malebbi kengke hadir. Iya. Engka tomatoa maccurita makkeda, "Iyaro iya purani upasippulung anakku." Keda tudang manenni na, me bage manae. Idi male galungnge, idi male dare'e, idi male bolae, idi male otoe. Kaji tu biasa te tallima massilessureng pajaleng-pajaleng. Engka tu pada ciba. Engka ciccing. Ko miki mita ciccing, okko ciba itu. Tarenni gere loka nala. Tari mopi silimana. Ko tari mopi amo aja na majjappa to tu. Engka ciccing de na pasoro pokoknya sese meringi itu nala. Engka mettu tu maderri tu massilessureng itu, wae. Sampai-sampai pura natala nange nabage na, engka manengi na makkatenni, katenni, katenni, katenni. Ada yang protes satu anaknya, "Bapak, magi de tabbagiangngero naseng galungnge lebbi siddi hetto?" Kere na de ubagi ero tawaku iro. Eh, meloki ga maggalung matoani tu. Makkeda de je melo maggalung, na melo ka balu i sesa wabbangungengi masigi. Nappa nasero matu lebbinna nigi-nigi imang koro masigi e, iya toro male ise'na. Kadi mana kata pakkoro kade, iya maja sangadena ko mate ka pale muallupai ka taro na mallupai, nangka muttajanga nampe wala menni tawaku. Aja kamma bagian manengi galungnge na, mo kenrasa mo nyameng-nyamengini, naiya degaga wala, naiya manrasa-rasaiwi. Tengkalinga mo? Ya. Jadi engka ma mabbage-bage lebbo. Cappu. Artinya apa? Iya ko yabbarengngi ri agamana Puangnge, tentu engka tajekki matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Dan ingat Bapak Ibu yang hadir, seminin sininna itu warampara yabbarengngi, imma gi sekke, imma gi sidekka, dan ingat, bedakan sedekah dengan zakat. Zakat itu wajib. Monripi tapikkiriki jolo sidekkana, sekke'na jolo ya pikkiriki. Tapi saya baru satu kali ditelepon salah seorang jamaah dan dia petani orang Pinrang. Kadai, "Pole Pinrang, Ustaz." "Iya, agaro, loka makkutana." "Agaro." Nasepuraka mappasangki, iyaro sekke'na perhitungakku naseng dua karung. Jadi nasewedding moga bara tellu karung. Lakku lampannang kepalai. Dua karung mi sekke'na nasewedding moga bara tellu karung, boleh. Mutiki mabberiang manengi. Tapi iyaro sekke'na dua karung, kalau ada yang lebihnya itu menjadi sedekah biasa. Iya. Engka to biasa pole bolae, naseng tarekeng aggerendi jolo. Tu massipi. Aja na teppasenna. Igi kenro manu siaga taduppa naseng koro sikoa karung, koro sikoa karung, koro sikoa karung. Wih, mega pole gerta. Kadi alhamdulillah, Ndi. Ipuro reka deka kaye, napasang kacamatana. Naseng iya ga ka itu. Naseng jolo pole lisu pulangi bapak e. Lettu makkuke digallisi. Manenneng kapang mi. Wih, makali. Padahal iya mi tu to manenneng mi ditasengi mega kuturiro massu ero tetangga de tetangga i monroi. Itu. Mana kalau mau dipikir Bapak Ibu yang hadir, siaga je nillo Puang Allah Ta'ala ibandingkan disi-disingi narikki. Namo maloa galutta ko to malasa, Pak. De gaga. Idi mi yurusu. Ko to malasa. Tapi coba kali Bapak sekalian, idi paggalungnge seringkali saya sampaikan, de gaga tu paggalung mite asena mabbua, de gaga. Buana mi asena nita. Niga paggalung pura mita asena mabbua? De gaga. Tuh. Massui pole bolana nita, "Salama buani aseku." napatinro-tinroki ti Puangnge, napabbuai aseta ko galungnge. Siaga to mate ta makkareso iya tu, ku Puangnge cia, napalai cella pance, melo ko maga. Mana saya pacama. Itu. Saya sering cerita ini, tetangga saya, "Wih, macawe nandi mappassangke, siesso duang esso naseng tu mappassangke." Kau, ya, alhamdulillah. Sekenna-kenna siminggu siruntu ka, he. Siaga moi sa'na tu naseng aja takkada. He, maga naseng, mallopi ka, nappa luppa ka curu. Nappa massangki, namero naseng de tu sakkada asikku mo busangki. Apa wai? Padahal nulle purai narekeng-rekeng, makkeda siko matu, siko matu, tapi de napulo Puang Allah Ta'ala. Coba sih. Nah, iya dalle pas sekalian, jangankan makkeda ko yolona timutta, yanreni lagi, ikeccani lagi, belum tentu dalleta, Pak. Biasa engka tallua. Iya. Jadi iko tulle palisui makkeda iya pale gaga anutta, to sukkuru ko narengngi awatangeng Puangnge, adisingeng Puangnge, tollo jokka-jokka mite galutta, weh, subhanallah. Tingerrang ko to mappassangki, he, passui sekke'na. Iya ko meki mappassu sekke, aja ni dipassui ko de tapahangi. Tanyakan sama Basnas. Orangnya Basnas, kira-kira di siaga ye. Saya pikir guru ta juga selalu siap itu ditempati untuk bertanya persoalan zakat. Nasaba iya sedekah itu jauh beda dengan sedekah. Iya sedekah e siagi-siagi, uppanna-uppanna, wedding tu ka makkeda agi-agi. Iya po sekke e tidak begitu. De na cocok. Massekke ni 5000, napatama ko masigi. Engka ga sekke 5000. Itu salah tama toni. Sepengetahuan saya, zakat tak boleh masuk di masjid untuk pembangunan. Iya. Untuk apa itu? Itu diserahkan kepada delapan bentuk golongan yang berhak menerima, diterangkan dalam surah, di dalam Quran itu. Innamas sadaqat lil fuqara wal masakin, seterusnya. Iya. Nappani titani makkukkewe, alhamdulillah, luar biasa kinerja Basnas kita, sudah kita lihat setiap ada kegiatan selalu ada penyerahan. Itu, iya itu masih miliar-miliar de gaga napatterima. Sukkuruki maraja pa itu idi to peddi sini temu-temu malebbi kengka aja we to syukur je ke parea werre mo tassisa mi pakkada. Alhamdulillah, engka melo malai sara pasipulungi sekketta iye, terus dia salurkan kepada yang berhak menerima. Tabe. Biasa tongka wita siselletta kasi, nampura tosi duina. Nampura dina. Mana kaji mampurang. Nonro tona menterring kato-matoa na seddina aji gaga cau peddi ka naik. Magi tu nasa lesikku tu na dito guru. Pak makkeda-kedang itu. Coba kali. Nah, intinya yang pertama, insya Allah, orang yang bisa mengikuti Rasulullah, siapa mereka? Liman kana yarjullah, orang yang betul-betul mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, siapa lagi yang bisa mengikuti Rasulullah? Adalah liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Iya tomi to mateppe'e makkeda engka seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Orang yang tidak yakin ada hari akhirat, tabe, de nulle pagui parentana Puang Allah Ta'ala, de nulle maccuri Nabitta to makkeda. Itu. Biasa kan ada yang ditanya, "Maji de tassempajang?" Nasa, "De to paji gato mite makkeda maga ko seri munri." Coba bayangkan. Biasa ni ya ulolongeng makkero, Bu, biasa ni. Mani tassempajang wa, nasa, "De to paji gaga na tau mate lisu maccurita makkeda maga koro." Makkeda ka iya ko ero wa tatajeng lisu maccurita, de na tassempajang tasojo. Kede maneng kada ku de ga mungkin to mate lisu maccuritakki. Kede pekko pale dasarna, iko ko Quran, Puang Allah Ta'ala podakki, assempajakki, kalima sesso siwenni. Ya, tapi kalau orang yakin ada hari akhir, mau biang adi, insya Allah. Marommo naccori tau e Nabitta ri sesena to engka teppering kasari murinna Puang Allah Ta'ala. Kira-kira kenre de tau teppe, coba tabe gere. Aja ni tu makkeda mate, malasa na jolo. Engka ga melo malasa koe? Gaga. Ih, bolokeng lagi ciaki. Masemmeng, jamba-jamba, de gaga melo. Gitu. Tapi makkeda Puangnge, engka malasa, engka madising. Elona Puang Allah Ta'ala. De gaga melo mappeddi-peddi, okko melo manekki masawala dalleta, tapi makkeda Puangnge, de, engka sogi, engka mappeddi-peddi, engka lo tengnga, atoro'na Puang Allah Ta'ala. Yakingnga dega me mate kue. Kalamanna tare nasa maddapicu ko tama mai rumah sakit, tare na, yang penting nasa tumu je aja nuan. Onro ciana te mate. Tapi toh kematian pasti dapat. Sepanjang-panjang umurnya Nabi Nuh, 950 tahun, toh juga kembali menghadap Allah. Tabe, saya pernah baru-baru ini masuk di Kabupaten Pinrang, empat malam berturut-turut bertakziah, yang saya dapati kepala enam ke bawah, 63, ada kepala 65, ada 55, bahkan ada yang 20 tahun. Tadi saya takziah di daerah dekat Cempa kalau saya tidak salah itu. Tadi pagi, umurnya berapa? 20 tahun. Coba. Apalagi ko 60, apalagi ko 70. No, taddampengeng kapang. Lebbi meko pabbittauki. Iya, ko 70 tau macawe ni tu. Dena na mabela. Iya, mabbau tana ni tu. Aga pikir-kira. Apalagi ko engka manni sure'na Puangnge, sure'na maneng Puang itu ko pensiunni. Kita to? Niga je itu? Iya ji, nasala iko luka manga. Iya ji. Iya biasa mabela ka. Kerusi. Makkukewi siddi metere. Ini itu ka. Iya ji. Pensiunni. Engka toro ina dete sideppe iya manenna, dene kalingi. Pensiun tu iya. Iya, pokroi. Oh, asa ko pole pasa, daku de pole ka pasa. Matanna tu pensiun. Narapi wettunna. Ako pensiun toni riawae. Ai, tena gaga. Pake mani tebe. Aga pi melo tamacigau. De gaga narapa pudomu pecci, labekko. Tuh. Nangka maneng itu suraina, pensiun maneng manatu. Inaro maderri kaya takkajenna, matowai pena mabela ko masigi, matowai pena makeddo dia mengkalinga baca. Ai, tappiangngi aleta tama ranaka. Lebbi meko padakki. Lao manekki masigi matu ko suju, Pak? Buah? Apa kero? Mau mujanci, Mak? Tuh, rugi saya umurku 47 tahun, Pak. Tabe, saya minta maaf, manenneng seddi ko de to mabbere jama ko masigi. Umurku 47 tahun. Kita ini yang sudah tua-tua, ya ko mabbicara umuru tauwe, yolo manekki tu sebenarnya nanya, ko mabbicara umuru tauwe. Itu, aga pi de tamelo massempajang. Manessa makkeda mateki, siaga ni tu tau mate ko tanaiki, kegani nenena neneta e, idi maneng ke atere, kegani nenena neneta e. Makkeda maneng, mate maneng ni. Kegani nene-neneta e, engka to makkeda, mate ni iya, engka to makkeda, to mopi. Idi nene-nene tona, tajeng toni. Iya mu nene na, tajeng. Ayo. Dega yaseng jago, Pak, ko bicara mate tau. Degaga. Dega yaseng jago, degaga. Mo engka pattembakna. Mate tu. Iya. Degaga nasesa ustaz, mate to. Apalagi ko tania. Tabe, Pak. Sekarang kita masih mumpung hidup, artinya bahasa begini, tabbuluna to magala, tabbuluna to madising, pergunakan sehat itu untuk agama Allah. Iya ko narengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, pakei lo mattulu saba tenagata, pakei mattulu padatta rupa tau iyaro tenagata. Iya ko idi lebbi-lebbi dalle'ta, pakei mattulu dalle'ta, Pak. Sukkuruki na idi najello Puangnge masawala dalle'ta. Maga nabikinna idi najello Puangnge turu lele cenga-cenga, dita Puang, dita Puang. Subhanallah. Masa de tapikkiriki ro? Itu. Idi najello Puangnge masawala dalle'ta. Kenapa tidak berbagi? Ingat zakat, ingat sedekah. Ada kenikmatan tersendiri itu ketika kita keluarkan zakat. Nasaba magi barakka'na. Ada kenikmatan tersendiri itu kita rasakan ketika kita memberikan sesuatu. Apalagi bos keda, aja teragu ko mabbere, aja teragu, aja. Tapassing ke passelena, siambawa telur ini, ini yang telur itu, itu, itu. Itu berapa nilainya semuanya? Kalau seandainya nilainya ini 100.000, 200.000, insya Allah tunggu akan kembali 10 kali lipat. Tidak boleh tidak. Yang penting ikhlas. Bettuanna ikhlas aja na turi mitete tellu ta. Aja. To lengi na kutu tite tanda na bagi-bagi tauwe. Arenni tamue, alena ketua Baznas, Pak Kapolsek. Mattajeng maneng tu ko anggotane ro. Tauwe. Iya, makko tiawi ta, Pak. Ina lo mammulu tema. Eh, tellu. Pada mo yakko massuka pole bola goreng ja anak muda, Pak. Ustaz, tellu. Laku kong kamu lering atau, weh. Madari tonga to ati yang lupa, Ustaz. Ya, memang goreng itu ada le. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Yang ketiga apa itu? Adalah wal yaumal akhir wa zakarallaha katsira. Iya tomi tu marommo napagau te maccio ko nabitta dalam hal ini makkasiwiang, iya ko mapaccingi atie nasaba sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Warenni contoh, Pak. Kalau makan, jangan, coba usahakan nih, kalau makan jangan tinggalkan doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Jangan tinggalkan ini, Bu, minta maaf. Makanya orang tua dulu itu, ya ko melo manre mabbaca doa jolo. Ya mau tu nabaca. Engka mi natambangi doa-doa yang lain. Kita sekarang ini, dene yala sarang mi lo doangngi, malah paling parah. Ah, gitu mabbaca doangngi, bid'ah. Wih. Mana kana cakiti mabbaca doang. Kada dena kena doa nabitta. Wih, pakanjaki sapo. Eh, aga bicara goi na mabbaca, mabbasa Indonesia na mabbaca doang. Nasa berdoa. Ala ko aga bicara gina berdoa, nasa mabbaca doang. Ala, mana ka masa dina kena baca nabitta? Justru Nabi itu adalah orang yang paling banyak berdoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang Allahumma barik lana, tabi ya. Iya ko ibaca itu Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fima razaqtana, eh Puang, tapabbarakkakeng dalle iya engkae muareakki, eh. Iya ko natarime Puangnge itu dalle e tanrewe nabbarakka, insya Allah sininna weddingnge mancaji lasa nallai manengngi Puang Allah Ta'ala ko tu anrewe. Itulah berkah. Yang paling hebat lagi, iya ko tabaca iye doangnge, Allahumma barik lana, natarime Puang Allah Ta'ala, pada akhirnya masuk di anggota tubuh kita ini dengan berkah, maka tubuh ini mudah melakukan ibadah. Maringeng ipake bekkasiwiang. Magi anu mabbarakka tama. Tapi kapan anu masala-sala tama haram, pada akhirnya apa? Maka rejjing watakkale pake massempajang. Magi naterre itu anu haram. Bahkan orang yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, tak ada yang pikirkan kecuali hal-hal yang haram. Ini penting. Termasuk sebenarnya orang yang tidak mau mengeluarkan zakatnya, ada haknya anak yatim piatu kau makan di situ. Hati-hati. Iya. Tapi insya Allah, nasaba isekka dipassu, mapacci waramparangnge, manyameng yanre mabbarakka. Itulah hikmah berkah. Iya. Jadi, yang terakhir, coba perbanyak berzikir kepada Allah. Ya. Zikirnya mega motu rupanna. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Astagfirullah juga. Astagfirullah rabbal baraya. Eh? Mega, idi meni bawang tatudang-tudangi cinampe. Astagfirullah 100 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad 100 kali. La ilaha illallah 100 kali. Jangan tinggalkan ini, Pak. Astagfirullah 100 kali, salawat 100 kali, la ilaha illallah 100 kali. Insya Allah, ya ko engka anakta sejak dini, ko contohnya anak tenangi, suruh amalkan itu. Allah akan memberikan kemudahan dalam segala urusan. Insya Allah. Kita semua yang hadir juga, tellu moi. Ya moi minta pole lisue, fa insya Allah akan mudah kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian sempat sampaikan, mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kedatangan kita semua di tempat ini untuk memperingati Maulid tiada lain kecuali niat kita untuk mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Akhirnya saya tutup dengan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا واهب العطيات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة.